kuj yim no tab tom tsw qab. Tij Xaiv Nceb, thaum ib no kuv niag npawg wb mus mas ib tsob kuj yim peb muab txiav nplooj tag peb muab txho plawv noj mas koj puas paub hais tias kab kuj yim los noj mas los ua zes nteg qe mas kab mas rog kab kuj yim rog tsis rog ho ib txhia ua npauj thiab mas kuv niag npawg wb tho tau ib phiab nkaus wb coj los kib noj mas qab tsis qab noj tag nrho. Hais txog tseem no, noj tag nrho ces kuv tsis ua cas ho yawg ces yawg swb yawg phev, yawg pib khaus yawg ib ce o tuaj mus ces yawg ua pa tsis taus ces muab yawg zaws zaws no ces yawg zoo. Ces tom qab ntawd ces wb ho mus ces wb ib tho ces kuv cia li ntaus xwb, wb tho tsheej thoob los kuv xwb. No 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 rog tag kab kuj yim qab tshaj plaws, kab kuj yim kab txoob tej no mas yawg. Ua tau noj dua thiab os. Kuv mam coj koj mus qab tshaj tab sis mas saj tsam koj swb thiab os. Yog koj noj tsis haum koj no o o khaus khaus. Ntshai lub ko thiab os. Ua cas muab xav xav, niag Hluas Keeb ntawd cia li tham kuv niag hluas nkauj lawm tiag tiag. Tej niag phooj ywg cia li tham phooj ywg hluas nkauj ces tom qab no sib ntsib tim tej kev ces koj twb tsis xav tsi los. Koj niag Hluas Keeb cov ntawd coj feem ub da feem ub da ntawm tej li ntag. Kuv tuaj, kuv npe txog kuj tsis hais koj ua cas txog ntawm no. Nyuaj siab kawg li mas xwm thiab Hluas Lwj. Muab cia tham mas. Mam li thiab Keeb nkawd sib yuav kiag li. Ua li sib yuav ntag. Tus Mam Lis es thaum chiv thawj twb yog koj tus hluas nkauj ne, es Keeb es ua li no txawm tsis xav txog phooj ywg li los? Tsis paub hais li thiab, ib yam hais thaum ntej txom nyem lawv tsis xav nrog yus ua neej, kuv sib yuav kiag mob siab kawg hais tias yuav mus ua cas. Kuv txhob mob siab os, cov niag hluas nkauj pom lwm tus muaj nyiaj ntawd ces txhob ntshaw niag tub nkeeg tsis xav nrog yus khwv, tab ntxawm khaws lawv noj mus siv lawv li. Zoo tsis zoo lwm hnub lawv muab ncaws tawm tib tug niag tsis muaj chaw nyob. Tsam no ua cas tsis tau os Maiv Kum, lawv yuav lawm, kav liam. Nkaus niag ib hais koj, lawv yuav ces yog yus tu siab yus ho quaj pluas puav ces tsum txhob quaj thiab. Maiv Kum, tej laus hais ib txoj lus hais tias leej twg npab ntev yog leej twg sev no. Txhob nyuaj siab, yus yog neeg txom nyem yus npab luv lawm, mam nrhiav dua. Hluas nkauj muaj coob muaj ntau kuv. Npawg Xeem Ncaj thiab npawg Lwj, yus txom nyem ces yus ua dab tsi los zoo nkaus yeej tsis yeej luag li. Yus twb xav tias yuav zoo kawg nkaus rau luag los luag yeej ntsia tsis pom yus tej kev zoo. Muab xav lawm tias Keeb thiab peb thaum ub peb tseem nyob ua ke me los ib lub qe los sawv daws noj ua ke. Txog tav no Keeb tseem muab peev xwm txeeb kiag kuv tus hluas nkauj mus thiab. Tu siab kawg kiag li, tsis pom qab hais ib lo twg. Kuv, txoj kev ua zoo ces yeej tsis npaum txoj kev muaj nyiaj li os. Yog kawg yuav tau nquag, peb no peb mas tam tseeb peb yeej zoo kawg thiab, peb swb qhov peb tsis muaj nyiaj. Puas chawj mam ntse nws ua neej. Peb swb qhov peb tsis muaj nyiaj ces peb ho yeej qhov peb muaj nyiaj, tab sis peb yog qhov muaj nyiaj peb ua tiag nyiaj ua tiag uv lawm. Txhob tu siab yawg. Siab koj ces yus tsis xav ua tsi li os. Koj tus neeg no kuv tua lawv nkauj kuv. Peb twb tiam tas, niam kom peb kom tuaj khwv no no xwb cas zos tau. Nkauj sawv, nkauj siab, nkauj thov siab seb. Ab, yog twb puas ntshe rov qab mus tsev mus hais niam tias yog puas zos tsis tau. Koj tuaj dab tsi koj tus muam? Es kuv tuaj saib zeb na, niam kom kuv tuaj saib yuav qab qhov pob kws tuaj zos no tiam sis twb puas. Tsis tau nug koj tau muaj txiv no? Tsis tau. Thov txim, koj lub npe cas ne? Kuv lub npe hu Selina. Koj lub npe zoo kawg yom? Twb tsis zoo es koj ne? Kuv los, kuv Kus xwb. Los. Peb them kuv lub npe, puag thaum kuv tseem me kuv txiv lawv tis lub npe Tsiaj xwb. Npe zoo kawg mas. Yog tsis tau muaj txiv no puas kam nrog kuv mus ua si na? Es pais lawm kawg tiam sis wb hais kuv niam seb. Los, tau mas. Thiab cov peb tus hais nkauj peb, cov ib tug hais nkauj no, thiaj mus rhais kiag rau koj tus Selena no. Kuv tias nplooj siab yeej tsis paub hais li os. Lwj tas li xwb os, twb tsis hais khi ua cas lwj ntsoog tag, lwj ntxiag xwb os. Tas li koj tias tau lub fab khi. Tsis mas. Kuv nug koj dab tsi puas tau? Tau mas. Koj puas tau muaj nraug no? Tsis tau muaj. Tiag li. Yog ces hnub no tos koj puas tuav nkauj kiag yom? Ab, koj mas cov neb tsis nyiam peb xwb. Nyiam, tam sim no koj tsis paub tias koj tos kuv muab kev nyuaj siab ntau yam thiab yog koj kam ua kuv tus hlub kiag, kuv xav hnub no kom yus tus yus luag ntxhi xwb. Los. Tiag no yom, cog lus kiag thiab ntshe. Nco ntsoov. Mus tub. Yog tias yus tsis muaj tus hluas nkauj los yog tias yus tsis muaj poj niam muaj poj muaj sev mas tsheej haj kiag. Es txhob mus deb, koj muab neej nyob deb peb lub li. Mus tsev, mus tsev ib chim ntuj twb no koj nyob tsev na. Saub, ua koj tsaug na. Thaum hnub no koj coj kuv mus ntsib ib tug hluas nkauj ntxim hlub ua rau kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv xav tias yog txhob muaj koj pab kuv tej zaum ntshe xyov tes kuv puas nyob dhau hnub no rau tag kis os. Lub ntuj tsis muaj qhov muag pom kuv thiab. Ua koj tsaug ntau na yawm saub na. Wb mus txog tim tab laj na, koj xav noj dlaab tsi los kuv mam yuav rau koj noj tag nrho na. Xws li tej txiv tuaj plaub tej ntawd, tim tab laj tid muaj mus noj ntau. Ntau tim tab laj koj yeej khaws xwb mas. Kuv, koj mus dab tsi los? Kuv mus puag tim tab laj tid los xwb, koj mus dab tsi no? Kuv mus tab laj xwb. Npawg Keeb, npawg Keeb, tam sim no kuv muaj hluas nkauj zoo lawm, mam li neb txawm sib yuav los yeej tsis ua cas li mas. Kuv yeej paub tias peb dab neeg nyob ces koj yuav ces yeej koj tus xwb, tab sis koj thiab kuv tsis yog phooj ywg los xwb na, ces koj ua li ko thiab. Tsis mog, kuv yeej paub zoo na, hais tias Kum na yog koj tus qub hluas nraug na, kuv twb txeeb kiag ntawm Kum los ne, ua cas kuv ho tsis khi? Txwv los mas, yog pom tab kuv tsis nyob no na, koj yeej nrog kuv mus a, koj tsum nco ntsoov os hais tias koj yog neeg muaj tsev a, yus mus pom yus tej qub hluas nraug a, yus tsum khoom taub hau yuav xwb hos, tseem mus nrog tham lus li koj twb yog kuv siab loj kawg lauj, yog kuv siab me ces koj mag qw li los mas. Mus a, txog tim tab laj mas txhob mus khaws khoom xwb lawm, kuv yuav yam twg yuav yam ntawd na. Koj hais ko ces kom kuv tsis mus, koj mus koj xwb. Mus na, tsis mus yuav cas tau zaub noj a. Ib nyuag hais no txawm xwb chim thiab. Tsis mus, koj mus koj. Neeg no pom kuv dhau pem nws rov qab mus xwb tiag. Nyob leej no kho siab dhau lawm ntshe tau mus hais npawg Hlwb thiab npawg Xeem Yeej nkawd tso mus saib kuv tus hluas nkauj seb yog zoo poj niam ntshe yuav poj niam. Yuav tham ntev ces tsam ntsis lwm tus pom lawm muab txeeb ces mus ua los tsis tau hluas nkauj thiab tsis tau poj niam los nrog kuv muaj thiab. Yog, nag hmo ntuj no yav phem ua luaj thiab los nag es tsis ua zoo los, los nag tsis txaus tseem muab cua los twb plaws hnub mus kuv cev no ya tas yuav dav tag. Dav tag thiab mus de dua coj los cuam vov saud cas. Ub, yog kawg, tej nplooj ko niag pob pob twb ntuag twb lov tas mas mus txiav dua coj los cuam mas vov dua. Kawg ntawd xwb tiag. Npawg Lwm, npawg Xeem Nceb, neb khaws tsev los? Nag hmo cua pes nag ib hmo, xa cua hlob tsis hlob xa ua nws mus kaum tsev no dam dam. Ub, koj cua nag hmo los nag ntawd tsis yog nrig thiab os npawg Lwm os. Los nag ces los twj ywm xuj xuav kom tej tsuv zog xwb, cua mas vij vaj vaj vij vaj vaj mas nag mam li los, tsev twb piam tag. Yog kawg, es neb puas ua dab tsi? Kuv nyob xwb a. Ces kho tsev no nplooj ntuag tas ces kav liam. Kawg mus txiav dua. Yog ko no kuv xav tias nej nyob ces nej nrog kuv mus saib kuv tus hluas nkauj no. Ub, koj twb sib tham tau ib tug thiab? Tham ib tug tshiab tiag. Koj mas muaj hmoo tshaj plaws ko na. Coj mus saib ntawd xav pom saib zoo cas thiab. Yog mus saib rau qhov tias tsam ntev ces muaj tib neeg tom tej tuaj pom ces lawv txeeb. Koj twb nrog tham lawv tsis hnub na. Tau peb no thiab mas. Ntxim hlub kawg thiab. Kuv li tsis piam pem ho piam puag nram twb na, koj kav liam. Tej hnub xyeej tso, mus saib hluas nkauj tso. Saib koj hluas nkauj tas ces hnub puav peb mus txiav kuj yem los rau kuv vov no yom. Maj tau.